Ngalor. Balik. foto yang kedua pertemuan di wedding team. Eksekusi foto yang kedua
ada Lantian Juan 012 terus menembak saudara. Semakin jauh meninggalkan lawan-lawannya. Melakukan sprint panjang daripada Sprint Koko. Ada berem dukungan daripada Biar motor Indonesia. Kembali satu hentakan yang cukup luar biasa dari Honda. Sprint panjang yang penuh dengan datangan kali ini. Kita saksikan saja. Masih 1, 2, 3, 4, dan 5 pembalap-pembalap kenamaan Indonesia, khususnya yang berada di Jawa Timur. Terutama pada saat ini masih kita saksikan upaya demi upaya pembalap-pembalap kita. Baru saja tercecer yang berada di posisi hadapan dengan Sandi. Kurang begitu bagus penampilan Anda kali ini. Berada di posisi yang kurang sempurna atas nama Sandi Motor. Sementara Sandi Motor MX yang berasal dari kota Banyuwangi masih belum bisa mengimbangi pembalap-pembalap yang ada di depannya. Tentunya apa yang terjadi saudara, Banyuwangi berada di posisi yang kurang begitu bagus. Sementara kalau kita lihat perkembangan masih belum ada. Kali ini saudara penonton masih untuk selalu senantiasa menjadikan motivasi tersendiri jauh-jauh dari kota Banyuwangi. Rupanya karena kita untuk mengikut prestasi di kota Batu kali ini. Sementara 012 Lantian Juan dengan kota Kediri kali ini masih untuk selalu senantiasa berambisi menjadi yang tercepat dari yang tercepat dan sangat luar biasa. Kali perjalanan daripada Lantian Juan Kota Kediri. Posisi yang kedua masih dominasi satu pembalap, masih ada Savona Ogi, Sumber Rezeki SRX, Nori Budi Albenastar belum masuk. Dan juga jadi di posisi yang ketiga, apakah masih ada Bayu, apakah masih ada yang jelas kurang beberapa menit saja. Kita sambut kedatangan dari pembalap yang nomor depan, ada Lantian Juan. Posisi yang pertama langsung ke bangku kembali. Second power by Dika Rama.